Иван Моторин премьер ертсе пынипе республикӑра халӑх сывлӑхне сыхлас тата упрас енӗпе правительство комиссийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Кун йӗркинче Чӑваш Енре пурӑнакансен сывлӑх шайне ӳстерсе пырасси, ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма явӑҫтарасси. Сывӑ наци – патшалӑх тӗрекӗ. Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗ тата Чӑваш Енри ытти общество организацийӗ пурнӑҫра йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ хӗрарӑмсене, ачасене, ҫемьесене хӳтӗлес тата халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма явӑҫтаракан тӗрлӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсемпе ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта сусӑрсене пысӑк тимлӗх уйӑрни те палӑртмалла. Шӑпа кӳрентернисене йӗркеллӗ пурнӑҫа тавӑрас, сыввисемпе пӗрле хутшӑнтарас тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ. 2012 ҫулта Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви, Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ, Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ искусство терапийӗ пӗрлехи проект хатӗрленӗччӗ. Ӳнер тӗнчи тӗлӗнмелле вӑй-хӑватлӑ. Республикӑри больницӑра сипленекенсем пукане театрӗн спектаклӗсем пӗр-пӗр эмелрен те тухӑҫлӑрах сипленине палӑртнӑ. Хӗрарӑмсен канашӗ онкологи чирӗпе чирлекен хӗрарӑмсене тата колонире ларакансене психологи тӗлӗшӗнчен пулӑшу парас енӗпе те тӗллевлӗ ӗҫлет. Ҫемье вӑл чи хакли. Ҫумра арҫын пулсан вара хӗрарӑм хӑйне хӳтлӗхре туять. Чӑваш Енре ашшӗсен канашне туса хуни те ырӑ пуҫару. Общество юхӑмӗн тӗп тӗллевӗ – ҫемье ҫирӗплӗхӗшӗн, ачасене тӗрӗс воспитани парас енӗпе ӗҫлесси. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене тимлӗх уйӑрса та самай пулӑшнӑ. Юлашки вӑхӑтра Раҫҫейре, ҫавӑн пекех Чӑваш Енре те физкультурӑпа спорта аталантарас, сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас енӗпе чылай ӗҫлеҫҫӗ. Спорт министрӗ Сергей Мельников сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма ытлашши нимех те кирлӗ маррине каларӗ. Кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Ӑна валли республикӑра условисем ҫителӗклӗ. ГТО нормисене парас енӗпе те Чӑваш Ен пуҫаруллӑ ӗҫлет. Ырӑ юхӑм яшсемпе хӗрсен, уйрӑмах ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ӑс-тӑнӗпе кӑмӑл-сипетне ҫирӗплетме, сывлӑхне тӗреклетме пулӑшать. Хулана хӑтлӑх тата тирпей-илем кӳресси чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Ларура хула аталанӑвӗ пирки те калаҫрӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен Пӗтӗм тӗнчери сывӑ хуласем проекта хутшӑнма пуҫланӑранпа 11 ҫул ҫитнине палӑртрӗ. Ҫакӑ тавралӑха хӑтлӑлатма, сусӑрсене тивӗҫлӗ условисем туса пама пулӑшнине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетрӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсене те халӑх тивӗҫлӗ хак парӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.